Kodena mampu baineta makaroba siba anak tak akadabanni ia karoba koe sapingewe untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi ya roidi asat tatamai ya sengi sunnah ainiyah. Ya ro anak tasibawa baineta ya sengi sunnah kipayah. Macumi okolakaina. Nah, makanya di ibu-ibu aja nasat tatapatama makaroba asanna lakaita. Iya lakaita tapatama alena papacoki si bawa anak tak. Nih, deni tepu manang akadabani diriku, aleku, baineku, nania sininna wija-wijaku. Selesai. Ya ko 12 anak taci di baineta ka 10 telu nih. Tambahi di 10 pa. Makiro demi na coco itapu manang. Ambo upa indo upa la upa ada coco. Okoro. Jadi itu si dia saping pitu asang, tapi dena pitu tahu. Pitu mi asa wat ditama. Yero si dia asang wat dipacio tahu, tapi nanio nania kami mapacio ni na pacio. Bainena si bawa anakna nasabak makoro nabita ko makgere karobai ko ulah karobai. Maka ini kambing saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku.